Sen gelmiyorsan yemeğe. Yo. Ben gelmeyeyim şimdi, şey yapmayayım. Ya tabii sen bilirsin de. Sabahtan beri bir şey yemedin yani. Ben burada yerim. Sen dert etme. Şimdi kimsenin tadı kaçmasın, düzeni bozulmasın. Aliye Hanım'ın da huzuru kaçmasın çocukla falan. Estağfurullah, niye kaçsın benim huzurum? Ben çok iyi anlıyorum sizin yaşadıklarınızı. Sonra Cihan'ın yaptıklarını, tavrını ben doğru buluyorum. Geçmişinize saygı duyuyorum. Öyle sizin bir geçmişiniz var, aynı evdesiniz diye ben rahatsız olacağım zannediliyor ama... Yani bugün Cihan'la bizim aramızdaki gerçek eğer sizi rahatsız etmiyorsa... Ben niye rahatsız olayım?